Taava tigiinnarani ajornararmat avalernartiukaja tamaavimmaqqitta. Timmisinaartimaajaama puigornerani taamani timmisinaartimaajaama taakkua tigi akimmittugut. Tatsivertalu. Taava nunamut qaqiiaama tamaani piseqattaartartua. Qanigaani. Imaartigisaa. Karl Pivaat oqaluttuani aallakaatitap ingerlanerani nangeqqissavaa. Aallakaatitassiami kulturimi assigiinngitsunik sammisaqassaagut. Kulturi suusinnaammataluunniit uani aallakaatitassiami Tunu sammissavarput. Tunumiut oqaasii erinarsorumatussusiat misigisalikkersaartarnerat aammalu upperisaqarneq sammillatsiassallutigu. Erinarsoqatigiit Inngeratsileq atorpaat Iisaqqaarpinga nuna Jakob Maqip taalliaa erinniortua ilisimaneqanngilaq Knud Petersenilli tulluarsagaraa. Erinarsorneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqakkaajorujussuuara taanna uannut tunngatillugu kajimiikkaajorujussuuara. Soorlu atsersuuliarartugut ilaannikkut suligattarama qasikkaajorujussuaattua oqaluppiliartarpugut suviisaarartartua. Taava oqaluppimminngaanniit anilerpunga kisianni tamaat kajuminnersisimavoq. Nikattungaarujukkaluartuni erinarsuartiartuni soorunalimi qiimanakkaajorujussuanngortoq. Erinarsuup taamaammat pingaaruteqakkaajorujussuuara iimmut qiimatsaalaanerani. Saalu Boassen ukiut 38 matuma siorna erinarsoqatigiit Inngeratsileq ilaasortaafigilerpai. Taava taamanilimminngaanniit erinarsorneq kajimiittugut suit aallartippunga. Kisianni taanna tutsiaqattaaqqaarnerput puigasaanngilaq juulliaqqami. Ukiut 38-ingajaat matuma soorunalimi. Taamanikkut imaappunga. Annilaanganarnerani kisianni soorunami suiittivara. Suna annilaanganarama? Ukua naalagiat sanitsinniittut qitsimittattaartugut ajorpoq. Naak erinarsoqqaarnermi annilaanganarsimagaluaqisoq tusarnaartitsinermik avaanngilaq. Juulliaqqami taamani ilaaqqaarninninngaanniit taava soorunami maanimi ileqquugaat juulliaqqap unnukkuaninngaanniit quliminngaanniit unnuap tamaat ittuminngaanniit ittumut silatagiarneq. Taanna taava taamanikkut ilaaqqaarneq kajiminnaqaaq unnuap tamaat silatagiarpugut ittuminngaanniit ittumut, ittuminngaanniit ittumut. Uttaakkiarfinni pingajussuarmi juullip uttaavani naalagiaqqittissat silatagiarpitta kiitserpaartaaninngaanniit oqaluppimmuiartaannarpugut. Taava taamanikkut erinarsornermut uiuvoq kajiminnarnerani. Ukiut ingerlaneranni erinarsoqatigiinni utoqqartaasut ikiliartorlutik maanna Saalu Boassenip utoqqartanngorpoq. Nammineq oqarneratuut naak qanganisaanngikkaluarlunga. Kisianni soorunalimi makkua ilaalartuloqqat ilaat erinarsornermut ilaaginnarnikuupput, qanganisanngornerlu pittugut ilaat aamma uniinnarnikuupput. Kisianni uanga suli uninngilara, suli erinarsorneq kajiminnarsiartuinnarpoq. Inngeratsileq, taanna qanoruna isumalik? Inngeratsileq, tsileq. Isumaqarpoq inngertoq, inngeratsivaartoq, tivattunik inngeratserusaartoq. Imaluunniit pakilaamiusoortugut inngerusaartoq taamani taalappaa. Soorunami tunnguippiaa taamanikkut aallarnerama uanga kalaaniinnerma nalaani, taanna atsersimavaa taamani tamaaniittoq taamani inngeratsileq. Qangaaniilli inngerneq tunumiunit atorluarneqartartoq ullumikkut erinarsornermik nuannarinninnerat ersarippoq. Erinarsoqatigiimmitaava erinarsuutit kitaamiusoortut tunumiusoortulluunniit sorliit nuannarineruaat atussallugit. Ataatsimut oqassaguma kisiigaluarpata, kitaamiusuugaluarpata, tutsiiliigaluarpata, nattuuttorsuarnik nalingasaagaluarpata, uagut soorunami aamma uagutsisut taattaqartaqarpugut atiginngi amerlakaavit piviarput. Tamarmik kajiminnarput. Erinarsornermi kajiminnarnerani. Uagutsisut aamma erinarsortarpugut, taattaleqarpugut uagutsisut taattaqartunik. Kisianni taakkua tamatta qaqutikkut atortalernikuuarput. Kisianni amerlakaavinik peqarpugut. Sooruna atorpiarneq ajorisi? Nuulertaa, taava aqutsisortaatta piirianngimmagit nuulertaa taakkua. Soorlu artaqalaartut kisianni piviarput. Alerneqariaraangata tamaaninngaanniit alulorunartukkaajorujussuuarput. Ja, aatsaat tusarnaarparput kisima, Sita saqqummersitaat kisima Tupaarnaq Tiina. Tulliuttut tusarnaassavarput Lydia saqqummersitaat atussavaa Sui. Ataasiarnatta tusarsimalerparput tunumiut oqaasiit tammariartornerat ernumanartinneqartoq. Tassa tallimat tungaanut niputersukkanik akunnileeqataassaaq. Tassa neriuppunga tusarnaarluassallusi. Soorlu Akkilu oqaatsit taanna aamma alagiinnarpoq. Aamma taanna aalaarneq kingorna taava oqaatsit taanna Akkilu. Nuannaartorujussuuvoq aamma tuunga. Ernumasut ilaat tassaapput Gideon Ignatiussen aamma Harald Bianco. Marluullutik peqatigiiffik Tunumiut Oqaasii pillugit peqatigiiffimmi ilaasortaapput. Tunumiut Oqaasii qanoq inissisimasoq oqaatigisariaava? Ja, ullumikkut eqqarsaatigalugu ajornartumik 70-ikkut 80-ikkunni inunngortut. Tamatta Tunumiut Oqaasianni ilaat paasinnissinnaanngillat Tunumiut Oqaasiloraanni ajornartumik taanna ukkornaqaaq. Tunumiut Oqaasiit tammariartornerannut suut patsisaasinnaanerinik Harald Bianco tikkuussivoq. Oqartarpugut oqaatsigut ineriartorput sumiluunniit nunani sumiikkaluaratta oqaatsit ineriartortarput, nattanngiartortarput. Aamma nunatsinni taamaappoq tunumiikkaluaratta, kalaaniikkaluarattaluunniit. Kisianni tunumiit taamani oqaatsitsinni tattanngaannaq upporaangatta ukiorpassuanngitsut ertanerani tammariartornerani peqqulaa iliuusinnaaruppa aliivakkagut aluarpaanni ilinniakkagut tamaasa kalaamiusuattagaapput. Aliivakkat najoqquluit tamaasa kalaamiusuattagaapput. Aluarpammi aluarnerput kalaamiusut tamaasa eertarpoq. Ilinniartut kalaamiusut oqaluaqqusaapput tunumiunngaluarani aluartitsillutik soorlu tunumini. Taamaalilluni malunnarpoq. Aamma taanna peqqulaaralaaruk qaniai oqaatsit inatsit malillugu oqaatsit alingatsigut ukuaaneranni soorlu kalaamiut oqaatsit. Taava tupinnanngitsumik aamma taanna peqqulaaruk oqaatsit taama tammariartorneranni tunumi tamatuma. Nunatsinnimmi taava sumiorpalussutsit inatsisivut illersugaanerlutik. Kalaallit oqaasii ataatsimorlugit isigineqarput. Tassa tunumiuuguit, avanersuarmiuuguit, kujataamiuuguit, avannaamiuuguit, kitaamiuuguilluunniit ataatsimoortumik oqaaseqarnissarput taanna naatsorsuutigineqarpoq, taannalu tunngavigalugu inatsisiliortoqartarpoq. Taavalu inatsimmi najoqqutassiortoqartarluni. Meeraanermi oqaatsit ilitseqqussat Harald Bianco pingaartitarai. Oqaatsinik allamik ilinniarnermi imaluunniit aamma aluarnermi ilikkarniarnermut kisinngalinni alivakkani ilinniakkani ilikkarniarnermut iluaqutaanerpaartaalerpoq. Iinnammi mersortartunili oqaatsinnammi ilikkarsimagaanni soorlu oqaasivinni inunngutsinni soorlu tunumiusut oqaatsinik iluamik ilikkarsimariarani mersortut. Taava oqaatsinik allanit ilinniarnissami aamma ilinniakkami ilinniarnissami ajornanngitsuullugu ilinniartinnaavugut. Taamaattumik taanna isumattuarnerput aappaasigit aamma Aarboen nutaat saqqummertut tunumioq alertugu. Aamma soorunalimi oqaasilerisugut suleqaliinaartarparput. Artaasigit anginaartartussaavoq aamma uagut taakku peqaligiippitsinninngaanniit uagut nammineq tunumiusut immikkukajaaq taamani taasilaarnissatta akugisaanissaa. Neriuppunga taanna angimaaripput siunissami. Peqqulitseqarpunga siunissami taamani piumaleqassasut. Oqaatsinik suliaqarnermut sumiluunniit una pingaartinneqartarpoq. Oqaatsit ilitseqqussaarisat taakkua aallaqqaatigalugit oqaatsinik allanik ilikkagaqartarnissaq. Taamaattumik aallaqqaataani tunumiutut soorunami taaguutit atorlugit sungiussiartorneq taanna atortariaqarpoq. Kisianni ilinniartitaanermi nunarput tamakkerlugu ilinniartitaanermi ingerlaqqiffissaat eqqarsaatigissagutsigit. Tassa ilinniartitaanerup taama tunngavigaa kalaallit tamarmik oqaatsit atugaat. Taakkulu aqqutaani ilikkartariaqassapput. Imaluunniit pisortaqarnermi, eqqartuussisarnermi ilagiinni, ilinniartitaanermi allanut pisortaqarnermi aqutsinermi taakkua atugaapput. Innuttaasut taakkua pisussaaffigaat sungiutissallugit. Namminneq sumiorpalunersoq sumiluunniit oqalunnikkut atussallugu taanna killeqanngitsumik periarfissaqarpoq, kisianni allassimasutigut najoqqutarineqartarpoq piumasaaneqartarlunilu kalaallit oqaatsit tamarmik atugaat tamanit ilikkarneqartussaasut. Tunumiuaqqallu tunumiusut atuagaqarnissaat Harald Biancop siunissami orniginartippaa. Uanga nammineerlunga uterteqartuanut nutserilaarpunga. Taanna nammineerlunga pilersaaruliuvara qattunaaluminngaanniilluunniit aamma kilaamiusuuninngaanniit soorlu merseriarpianni børnehavenitinni alerneqarsinnaalluni nutserinissara siunissami. Taanna nammineerlunga pilersaaruliuvara soorlu oqartunga mersertit nammineq oqaaserpiali inunnguutimininngaanniit oqaatsili iluamik ilikkarsimaajaaramikkit taava oqaatsinik allanit ilinniarnissannik ajornanngitsuligit ertattarpaat. Taamaammat neriuttua iluaqulaasinnaalluni soorlu børnehavenilinni mersertinni miikkattani pisiarineqarsinnaalluni soorlu aluppanneqartartut mersertit tunumiusut aluppanneqartaalerluni, saqqummertinneqartaalerluni aamma børnehavenilinni alerneqarsinnaalluni peqaalerluni neriuttua iluaqulaasinnaalluni taamaammat nammineerlunga pilersaaruliuvara nutserilaarnissaq siunissami. Kalaallit oqaluttuarnermik nuannarisaqarnerat kulturitsinni ilaalluinnarpoq. Ussersornermi oqaluttuaq nassuiaruminarnerisarnerami kalaallit ussersorlutik oqaluttuarnerusarput. Karl Pivaat oqaluttuarnermini ussersorluataavippoq. Taanna Suuttermik taanna misigivara. Tikeqarnerani uani Ikkattimi kilaani. Tunuasigit pingaloortuit Kaasakki. Timertikkut, timertermik taalerpaat. Taava tassani pilaartua. Ertattua. Tikeqarnerani umiatsiaaqqannut aajuku Kaperniakkut taarsimaliaammat taaminnasoq pilagama. Uutaarsimali aqqulaani uutsinginniassagama tiitatsiaannartugu igaara tiitatsiaannartugu rummittattaartugu. Sii aana nittuisoq piareersimali imaluunniit kaffiluunniit imaluunniit tisertiinni piareersimali. Taakku iitattaartugu. Taava tikiinerani ajornarmat avalernatiukaja tamavimaqqitsoq. Timisinaarsimaajaama puiornerani taamani timisinaarsimaajaama taakkua tiki akimmittugu. Tatsivalertalu. Taava nunamut qaqiiaama tamaani piseqattaartartua. Qaniaani. Imaartiisaa. Taava piseqattaarniartuaasi. Ilivi tagilarikka. Taanna ilivi qattu qaqqannguup qaavaniitta. Taanna allunornarnerani iminnavaa, iminnavaa isumaqaajaama toqujaami tassani iliveqarusutsumala. Taamani taamani iliveqartarmala. Suuttermi innaqaartiugainga. Toqujarima uilitsuatsinga taanna aliannaannagani. Taakkua taamani eqqarsaajaama ornippara. Eqqimiina aua tamaat isikkivigittiugai tamaat immattuaani tamaat isikkivigi, tamaat isikkivigi. Peqqikkaartuugai taanna. Taanna ilivimmiittortugu. Kisianni kinianikuup taamani imaakkami. Toqujaraala pigisaa ilanngitsugu iliveqarput ililerpaat. Kiniani minnalini pingaartugu. Taava pingaarsimalarti taamaat. Taanna piappoq. Eqimiikua pisilaaluulaartut tattani. Taava aamma taama innangiai taamaattoq. Taava oqarpunga, isumaqarpunga, qanormi guitarmiariaamaasiga aamma. Qanormi piartugu tuuniaanaqartarnikoq. Aamma aasiiqartaareerpunga. Eertagusunnakaraa, uuma ikerniatsigimma. Pikisalittiinngilakka, ikeraatsigimma. Pikisalittiinngilakka, tikiinerani eertana alertiarpunga ikerniatsigimma. Pikisalik qangartinngilakka. Taava asuli taaminoqarpunga. Qanormi asuli-tinngilaq. Qanoq eqqarsarnikoq. Taava umiatsiaat nukeqqikkama igilivalaartut kisianni-miikkaangamik. Umiatsiaat nukeqqikkama eqqartaraluarpunga. Una ukkunaanooqattarniatsiga. Tikerportunaarnik tikortuit tamakkivat. Apuujaaq. Qupiartoq. 15 hestekræfter aamma motoriinngikka. Qupiartorpoq, qupiartorpoq. Tugu, tugu, ertaannartoq, ertaannartoq. Poortaalinga kimmiartiariga, poortaalinga eqqaanngilaqatiginni. Takaniu, takaniu, takaniu. Taava, apuujaaq qupila. Apuujaaq qupila. Kimo qiviajaarnera. Malinngilaq. Maliartortoq. Tapparnera iluatsitsivaarnaakku. Qularnanngitsumik tapparnera iluatsitsuuvoq tamanna. Taakkua naleqqertumaarneraangakkut avissaaraartortut taava tattiinertalerpunga. Taava tupiittugu. Aatsaat tassunga tikikkama, imaqqinnermut tikikkama, nittuissugammaariartugu. Ittuutuaani nittuissulertugu, ittuutuaani poortaalinga tiittugu. Aatsaat imaqqinnermut tikikkama pittiornera. Karl Pivaat illumi silataani alutornarluinnartumik nassaani unnersiutigaa. Una takitsanngijuppat. Tatta qanga inna innattaat. Innattaat tatta inna qanga. Taava taakkualinga imaasertunguluunniit immikinni imaasertuni niuerummi. Taava taakkua ilersilarpaat taaminna pilaalaamik ilersigalugu, ilersisimagalugu. Taava taakkua aamaangaalerpata. Taava taakkua ipaqqani taavakka takititakka naasut. Ipaqqani taalarparput. Ilaa iinneqalaartarput. Iinneqalaarsimalerput. Ilaa pitsilalerput. Taamaangaalerpata. Taava sakkortusoorunami sakkortusiartortarput. Tipornaani taanna imaattoq. Inna. Taava igittarput. Tatta inna, innattaat. Taava taanna imaasertunga aatsaat pilersimagaana qularnanngitsumik. Taava una mikinerani. Angiliilumi ilaappaqartarput. Tummartunga ilaala. Tattuasortu tummaartunga aappaala. Taava taanna aappaala taama naassertarpaa taanna aappaa uanga naqittugu. Aappaala naqittugu taanna. Taava attunaaq. Taava tikkueqartikkuuna. Taava taanna taamaassernerani taanna iguattalertarpoq. Igiartortarpoq. Uagut sianittaqaruuna tamatta uttutsinni piikkilaarnitsinni kaasarpatsinni nuersagaangatta igittakkaangatta. Taamani maama qimatsima angalaartanilinni, innera maanna qimatsimavoq. Aatsaat kiimortuugaluleqqaartuni. Uppeertaanaata aajuku qisuppassuit umiatsiaat iluani. Aamma orpikkat, manginnermi orpikkat, tamakku alersinnaagakkit aamma qanoq. Piikkilaarnermi, tamakku piikkilaarnermi. Imaaliattaannaraalugu tamatta. Ukiut amerlagisassaanngitsut matuma siornatigut kristumiussuseq Tunumi atuutinneqalerpoq. 1921-mi, tassa nunatsinni kristumiussuseq eqqunneqarneranit ukiut 200 qaangiunneranni Tunumi kuisinnerit kingulliit pipput. Ukiut amerlagisassaanngitsut iluinni inooriaaseq tassa upperisakkut allanngortinneqarpoq. Jaamis Ignatiussen ukiorpaalussuarni nunagisamini tassa Isortumi ajoqitut atorfeqareerluni 2000-imi palasinngorami Tasiilami atorfinippoq. Aperaarput inooriaatimik allanngornerujussuaq nammineq qanoq nalilerneraa. Uanga nammiittut naliliiatsiarnikku tattanngaannaq soorlu muminneq. Iivi ilaanni sunniuteqarpoq. Soorlu upperisaq, aai. Kalenderani ilaala qanoq tusartarparput iminnak uagut nammineq kinguaattut kuisissimagaluartut Aamma inooriaasili, periutsili, aamma upperisaloqqali annertulilumi soorlu ilaata qimannaarsimavaat. Aatsaat qimakkiartuaartugut, qimattarsimavaat. Tamatta ukiut 100 missaaniilerput, oqaritta tamatta missaaniilerput. Kristimussia eqqinneqarmaminngaanniit. Eqqarsaaliittugu, soorlu kilaaninngaanniit tamattamut, tamanna eqqarsaaliittugu. Soorunami malugilarparput tamatta suli kiivarsimaliittulat kristimussutsip tuaani. Kisianni aana nuannaarnartortaa tutsiarniit tuaani, erinarsorniit tuaani, malugivara maani Tunumi. Kajumimiineqartoq. Pitsulaaliinnarpara qanga suulitta inngerneq qanoq alertuusimagaat. Nakkammi maani 1978-imi inngertartut alaatsikkut kattipput Tasiilami. Taamani nuannami peralaanngilara kisianni pornikkut taginikuuakka. Uannunngaanniit nuannaartorinaqaat aammali iliitartugut isiginnaartugut suulivut pitsusaat aamma tamakkua eqqortuulaat. Uannunngaanniit ukkuularpakka. Tattanngaannaq. Ittuaattuaani peersinneqarsimammata. Taamaattoqartarpugut uanga nammineq taamani inooriaaseq taamani sulilersimagaluarpat. Uanga nammineq angakkiisimassagaluarpunga. Pisuliittugu anersaarsiorneq aamma nuannaartugulu aamma suulitta ileqqortuulaat malugisimagakku tamatta kajumikkaajuttugut. Jaamis Ignatiussenip anersaakkut timikkullu oqimaaqatigiimmik atornissaat pingaartitarai. Namminerlu palasitut aammalu siulimi inooriaasaat oqimaaqatigiissillugit atorniartarpai. Ii nammineq paraligiimmik inuulaajaqarpoq. Misigissutsikkut ilaanni artorsartunut malugilarpugut. Kisianni timikkut peqqissuuttut. Taamaattoq inuunaq ilaanni malugilarpara soorlu ittualattuaamik mikiliilertarpoq. Taamaattoq inuuneq toqqissittunertaraligiissappat taakku alaatikkut piilaajaqarput. Qanoq nakuuppeqassavaat anersaakkut. Timikkut qanoq nakuuppeqassava. Tattaapput taakku uanga nammineq uttuinermi tamatta ingerlalilakka. Inuiaqatigiinni pisut oqitsuinnaassanngitsut palasip siulinerminut atatillugu aqqusaagarisarpai. Namminerlu oqimaatsorsiuleraangami pinngortitap tunniussinnaasai nukissanik katersiffigisarpai. Sumiluunniit alingaalarpoq tattanngaannaq annilaannertunik piloqartarnera aamma maani taamaattoqartarpoq. Oqarsinnaanngilara kilaanisutti, mannasutti immikkoortittugu. Kisianni oqarusuppunga sumiluunniit annilaannertoqartarpoq. Taamaattoqaraangat uanga nammineq palasitut misilittagara tassani ilungersunartarpoq. Apeqqut mannaalerami. Qanoq isigutta anersaakkut tarnikkut nakuuneq ertatsinnaavarput inuiaqatigiittut. Taamaattoq kalalaaloqartittugu eqqarsaatit sakkortukkaajulerput. Aammali ilaanni piumassuseq suli saqqummeqqittarpoq. Qanoq ertaqqikkutta. Aammali inuuneq ertaqqissappat kisianni aqquliisinnaavarput.